Amogelang yo o neng a tumile ka leina la Madikanta o ile a betelelwa morago a bolawa setlhogo ka go kgamiwa go hitlhelela moya wa gagwe o kgaogana le nama. Tiro e ya bosetlhogo go ya ka ba ba boneng ka matlho e dirilwe ke yo e neng e le lekau la gagwe e le mosimanyana wa dingwaga tse 17. Ha ntse ke robetse le rre ka fa re utla batho ba kokota ko ntle ga ba kokota ko ntle ba ntha ba re a sumapula tla bona amogelang ke o robetse fao mme ga a heme so ba le ka tsoga ka bula lebati ka tlogala go butswe ka taboga ke sa rola ditlhako ha ke tsena kwa ke kra ngwana ka robetse motho go ga thebene a sa apara a sa heme a ntshitse leleme diaparo di le kwa ruri ke tsitsibane mele ga ke na boroko ka bana ba rona gore bontsha gore ke botlhokotsebe ja bana ba rona gore e re bosigo le mogolo o robala ngwana ba tswa tsamaya ga se so se se siameng